Ci lo̱c kɔn jiääk kä cikɛ jiath anɛr jiath kä lɔaac thiaŋ kɛ cäŋ däär kɛ run ŋuan kɛ thaak ni kɔn ci gööl wëë kä Nuer dot TV family gua̱n diaal a bia jɔwdä bia liŋ thi̱n ɛn nyimandu ni Mary Yaŋ Dɔw Pal. Ɛn min bi pa̱raar ɛ tɛmɛ kɛ jɛn ben nöŋ. Sorry, luɔ̱c nɛn thi̱n. Gaat tëë kɔn tëë ca manikiɛn kɛnɛ gua̱nikiɛn ca kɛ näk kɛ ni̱n mac tëë kɔn a ci wä jɔw rɛy dhɔaar kä Burɛbiey ca kɛ nyɔk kɛ mi luɔr kɛ kɛ Kɔaŋ Col kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Ci kɛ ben kä ca gaat ca kɛ nap piny kɛn ciaŋ rɛy dhɔaar kä Burɛbiey ca nɛy ti ŋuan kɛn ca kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Kä ŋäc kɔn diaal a bä wä tëë kɛ jiec ti ŋuan a ci jiɛn duŋdɛ ɣöö ciɛ jɛn a bee kɛ kɔn raar ɛn ɣöö banɛ lat. Min go̱rɛ ɣöö bia ŋa̱c ɛn ɣöö tëë diaal tëë kɔn tëë la̱r yɛ kɛ ni tëë kɔn ɛ ci wä jɔw ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn mëë pen kɛ ɣöö bikɛ bo̱o̱k ni kɛ gua̱a̱th ɛ bä rɛɛdan. Te min nhiam thi̱n ɛn ɣöö jɛn ci raandiɛn ëëdan ëë la thop direction gua̱thni diaal in kɔn ɛ bä kɛ na thi̱n ci yiëëdɛ cɛ jiɛɛn ɛ täämɛ. Ci kɛn radädiɛn ca nyɔk kɛ mi ca jɛ nɔŋ ɛ kɛn mëë ca la̱r yɛ ɣöö kɛn tekɛ rɛy duɔ̱p rɛy gua̱thni diaal ɛ kɔn ɛ bä kɛ kɛn ɛ täämɛ ca dhɔr mi cɔal kɛ Burɛbiey ca nyɔk kɛ mi näk ɛ jɛ piny ɛ kɛn thiaŋ kɛ wäär bä gua̱thni diaal ɛ kɔn ɛ tekɛ thi̱n. Go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɛn ɣöö banɛ diaal tin kɔn ɛ ci family ni.